Akho nto ifundekela ngathi lihobe kwihobe lamatye elipha ekhaya elalini. Fo ndiye ndakunyanzela uba liwukhawulele umda walo ntanga, iyafundekela ntanga, ayikhona. Ingxaki yam ndilibele yokwenza enye into ngoku. Icebo lam ubana ngaba mandivukele engqusha kusasa, kodwa ke ngoku izinto ekufuneka ndizilungisile ezimbalwana, ndikhawuleze ndithobe ezi zinto ziye ekhaya. Yeba nini indlela ebheke engqushwa. Oh madoda. Aze ngifike kule ngqushwa. So indlela ebheke engqushwa ngoku ndizawuleqa engqushwa ndigqibile uchebeni. Ibiyinto ebendifuna uyenza le kwayizolo uba ndichebe le ngca. Into ebendiyilibele ibingu-two stroke. Ndizamile ukukhangela ndakufumana ngobusuku. Ndifukuzela into ezimbalwa mane ezinqongopheleyo pha ekhaya. Ikhona into efunwayo yegeyithi engafumanekiyo, kunyanzeleke uba ndiyifune apha ndiyigqeleze kwezi khabakhaba ezichithisa legqiberha imdaka ndiyifumane. Laa ngcibi isekhaya ithe ifuna u-3 meters, ngoku xa uzawuba ngu-3 meters ayizulayisheka ngehlobo ndamangala ndam ingavela. Kwafuneka uba ndizisikelwe ke ndizinqunqele zibe ngu-1.5, ndazifumana zinqunqiwe. Very well. Angle line 6 meters. Yes, sir. Noko ke ngoku xa kukho inkqubela phambili uba sikhabele ezipalini zonke iinto sizifumene, ingathi kuzawufuneka sitsibe elalini kungekudala. I wake up every minute with a fever dreams. I push my mind to a limit where it needs to be. I work blind, got vision I don't need to see. I'm picking mind over matter, I believe in me. I need to find more hours in the Nkosi mama. Phuma ngapha kandoda ba. Okay. Ndeza ndiphuma kulaa gqibekho imdaka ndafika xa ndikhweza akubiywanga akho nto igqithayo efundini. Naye nam ndamiswa ndafuna loo license ke ndaphumela kungekho nto. Uyabona uba buhamba nosigangeni wompu ongenalayisensi ubuzawuba senjeni ndaba. Ngoku kufuneka ndibe kanti ndihoye iigusha, uba ezaa gusha khange zihlatye ngoku ndicinga uzifaka iDectomax. Ndinamandla. Eli hlatye phantsi kwefene. Ndizawufuna uchetywa. Le laa nto ingaphantsi. Ngoba kushushu ngoku izawuba nempilo. Lo M lo use le nto ndiyenzayo lo M ndiwubhale emqolo kwenzela uba xa zikude azibone azazi kunoba suka apha ezigusheni eziphaa. Ngoku ke ngoku xa zinale M uzawukwazi uzibona noba zikomnye umzi ebuhlanti. Futhi uzalisheba Dabhesi. Nanga amabini phaa ekuye. Yho, angeke sindibethe nam. Manje kubethe. Uyawathanda? Kodwa nesifuba. Uthi uzalichama phela. Yho, kuningi lokho. Yho, mfondini. Kuthi wohle. Akusindi neqaqa phela. Isinda ngonuko. Iwezile fresh. Phuma lakho linjani ungqola? Alilali. Yavaka ubhele uzaliphosa embizeni. Benento ezimbalwa nezinqongopheleyo endizifuna edolophini. Ndadibana neenkunzana zenkomo apha zisilwa, ndithi hayi zazilayitela mazilwe ke ngoku zenze le nto zifuna uyenza kakuhle zibonane, zase zayeka. Unogwaja. Ufika nokupheka. Umandi ezweni. Uthi ungena kule Gqeberha imdaka ubusiva ngevumba, laa ngcibi ithi hayi ezi ntsimbi mazisiwe kwi-galvanizing. Yeyi mokamoka ke ngoku. Ngoku ingxaki kufuneka ndisezi ntsimbi kwi-sandblasting ngoba kaloku zipeyintiwe, lo mfo uye wazipeyinta. Ngoku kuba kuphakathi koba ndizise kwi-sandblasting okanye ndizise kuye, ingathi ndizisa kuye uba uzawukhawuleza azenze. Uphele egweba ngelithi lo mfo izawusokolisa into yozisusa ipeyinti, makasazenze okokutsha. Wazenza ke, ndathatha ndaphinda ndaleqisa khona, ndozishiya ndabe kanti ndizawubuya ngengomso ndivukele khona ndizithathe. Noko ke angabatyabule kakhulu ke, babiyi-172 ubhatala abo. Qha ke ngoku imokomoko ibe yinto yoba abalithathi, abayithathi icash, bathatha ikhadi, kwafuneka ndiphinde ndiyolungisa loo nto. Ngelingeni ke kodwa ndazifumana iinto zam. Cela le. Nkosi yam. Ngoku elandela imokamoko ukuba zizawuya nini elalini, uba kukhawuleze zifakwe laa ngcibi ingekahambi phaa elalini, zabe ziphuma ke ngelo xesha. Yayikona ke make ndehlukane nawo la madoda ndihambe. Only if I let it be. I can control anything if I can just think carefully.